Tere armsad kaasmaalased, mina reisijuht Joosep ja saadan teile siit troopilised ja väga palavad tervitused sinna Eestisse. Peaksin küll olema praegu oma Prantsuse Guajana vihmametsalotsis, aga olen hoopis teispool maakera, jalutan küla vahel Paapa Uus kui Neas. Praegu siit kahjuks minema pole saanud, sest et ka meil on siin kaks nakatunut ühel saarel ja tänu sellele on valitsus kehtestanud eri olukorra. See tähendab siis seda, et väga palju muutunud tegelikult ei ole, meelelahutussektor kui selline on siin pea olematu, et selles osas me midagi kaotanud ei ole. Aga mis tekitab probleeme on see, et turud on kinni ja väiksed putkasi ei tohi inimesed pidada, et kus on siis paljud inimeste sissetulek ja toit on nagu ära lõigatud. Et mõnikord isegi, kui need on kuskil turud on mingisugused väiksemad tekkinud, siis politsei on sinna läinud produktid minema visanud ja need hüütikesed maha põletanud. Et kõige suurema probleemi ees ongi siis nii-öelda linnalähedased elanikud, kellel ei ole aedu, et kasvatada oma toitu. Ja nüüd nad peavad siis minema supermarketisse, kus on siis toit palju kallim, kui neil tavaliselt on olnud. Ja see on tekitab siis inimestes natukene nördimust ja pahameelt. Vaat sedasi. Muu on siis suhteliselt rahulik. Kurb on muidugi see, et ma ei saa praegu selle eri olukorra tõttu minna džunglisse jalutama ja elama sealset toredat elu, nii et pean siin külas olema ja ootama, et midagi muutuks. Prantsuse Guajanas suhteliselt sama seis. On eri olukord, inimesi on linnas väga vähe. Sul peab olema eri luba, et üldse liikuda erinevate linnade vahel ja võtta ette pikemat distantse. Kuid siiski ma eelistaksin tegelikult pigem olla praegu Prantsuse Guajanas oma vihmametsas. Seal on kõik džunglid, koopad, kosed, metsajõed, loomad nii kiviviske kaugusel, et seal saaksin siis võtta ette nii lühemaid kui pikemaid retki ja võibolla midagi ägedat kogeda ja näha. Võt sedasi. Aga seniks, kuni see olukord meil on, siis tee püsigi seal terved ja kindlasti, kui varem ei näe, siis näeme kunagi džunglis. Vaat niimoodi. Tšau!